Der binne in hiele hoop dy't uiteindelijk niet tot de wasdom zijn gekomen, omdat we veel te koude nachten hebben gehad in het voorjaar. Ja, en je hebt toch een bepaalde temperatuur nodig om dus die druiven, ja, in ieder geval uit de bloei te laten komen, zodat ze dus door kunnen zetten. It sit de Fryske druveboeren de lêste twa jier net mei. It wie te kâld, wêrtroch't der folle minder rispe wurde koe as oars. Dit jier sjocht it der better út. Druveboer Fred Rademakers út Waskemar produsearre ferline jier noch 160 flessen wyn. No ferwachtet hy tusken de seis en 700 flessen. Alles wat er ontwikkeld kon worden in die plant, dat werd ontwikkeld. Toen het uit begon te lopen, toen zagen we al zoveel vrucht hangen dat we zeiden van, jongens, als het weer een beetje meewerkt, hebben we een schitterend mooi jaar. De waarme simmer dit jier hat de druven goed dien. Ek by Wyngaard de Heidepleats yn Sint Nyk steane de druveplanten der dit jier goed by. No, we ha yn earste plak in hiel soad frucht. Net mear trossen, mar moaiere trossen, follere trossen. En it wurdt no moai ryp, weinich syktes. Dus dat is allegear positive sinjalen. Neffens de Heidepleats kaam de mindere rispingen fan ferline jier net allinnich troch it minne waar, mar ek troch de wespen. Dy ha eigenlik it grutste diel fan de oogst opiten. En dat betekent dus dat we dêr 300 liter fan oogst ha, sis mar yn plak fan 3000 liter. Dus dat jout wol in grut ferskil. En we probearje ek wer oare middelen út om de druven tsjin de wespen te beskermjen. Fandêr ek de netten, dy binne tsjin de fûgels, want dat is in bedreiging natuerlik yn dizze tiid, mar ek de wespen. De rispinge is dit jier al letter as oars, om't it moaie waar pas let op gong kommen is. Rademakers giet derfan út dat de lêste druven pas ein novimber plukt wurde kinne. Het risico dat je vorst krijgt, ja, nou ja, dat blijft latent aanwezig. Maar voor de rest. En wat doet u dan? Ja, plukken. Als vorst krijgen, 's nachts mijn bed uit, plukken, bevroren de pers in, uit laten druppelen, ijswijn maken.